Qırımtatar tilinde sevimli sözüñiz? Qorantam. Qırımtatarcağa keçmek içün neden başlamaq kerek? Özüñden başlamaq kereksiñ, qorantada laf etmek kerek. Ana tilimizde sıq rast kelgen hatalar. Maña yerine mana, saña yerine sana. Maña on yedi yaş, men on yedi yaşındam. Mende beş balam bar, doğru olacaq, menim beş balam bar. Atalar sözlerinen qullanasıñızmı? Qullanam. Musafirçin ev bereketli ola. Er bir musafir öz qısmetinen kele. Bala evniñ gülü. Aş deseñ çapar, iş deseñ qaçar. Balasız ev mezar, balalı ev bazar. Oqumaq inenen quyu qazmaq. Bilmemek ayıp degil, ögrenmemek ayıptır. Ve daa bir sıra çoq atalar sözlerini ayta bilem. Yalıboy, çöl ya da ortayolaq şivesi. Bütün şivelerni sevem, çünki er er bir şiveniñ öz şırnıqlığı, özelligi bar. Çöl taraf şivesi maña pek meraqlı. Meselâ, teraqay sözü pek meraqlı, tığırti, meti, şipşe. Qırımtatarca laf et, çünki. Bu bizim kimligimiz, ana toprağımıznıñ tilidir. Qırım menim, Qırım seniñ, Qırım bizimdir.